valgest ja siis tuli ja siis teda veel võeti sealt ära, keerati kõvasti rulli ja siis kolgiti. See oli puutõlv ja sääne kõva pakk. Nii. Ja siis tollega siis kolgiti toda ja siis ta sai nii pehmekene. Räägi, kas see on nüüd see sama, mis nagu selle pesupesemiseks kasutas? Ei, see on pesupesemise jaoks. Ja, kui toja on siis ja, sellega. Aga tuo on niisugune ümmargune, ka samasugune, aga on niimoodi ümmargune. Ja, ja. Nii. Ja siis kõva pakk ja tollega siis ja tu linale läks nii ilusast, tu täitsa läikis. Aga see on jah, ja siis võis hakata õmblema, kas särki või püksi või ükskõik, mida suvel käiti ja alati linases püksis. Mehed olid heinal ja kogu aeg olid need linased püksid ju jalas. Ja, see oli väga hää, see ei andud soo, noh nii kuumasse see läheb. Vaata see küll, see ja, vaata see. Sellega siis kolgiti toda riie ja see on, oli väga hää. Ja nii saigi riie selga siis. Nii. Ei see või ja suurem peagu nii, et algus toda palju ei ole näiteks, et mina ei mõista nüüd ütle hamet. Noh, ütleme särki vai pükse vai voodilina vai midagi säänest, et toda pidi ikka tehti ise. Aga noh, näiteks kui villas riide kooti noid, siis kutsuti rätse kodu ja seal tummati siis ülikonna ja ikka kõik tehti talus ise, aga noh, ikka suurema töö, nii ütle, meeste riide ja suured mantlid ja need ikka, no, oli ikka rätse. Ja oli ikka küla rätse. Aga pitte. Sa mäletad, kas siin Luutsniku pulgandis oli kedagi, kes oli rätse? Või? See oli see Harju Hilja Leo ja selle isa, mis tal nimi oli. Hilja isa ka oli ja siis Hilja venn. Olemad olid siin rätsepad. Aga muidu Haanivallas tulli ka seal oli ütle kulli nimelese. Ma mäletan, üks oli veel noh, niiku, ühe jalaga, noh, niiku jalg ära opereeritu. Ja, ma ei tea, mis tal, siis oli ma hobis lats võibolla mõne sene 8-9 aastane, kui see tuli sealt, nii kaugest tuli, siis rätseb meile. Näed, tuleb siia poole, vaata. Näed, siin on nüüd, räägi, kas sa tead, kas see on nüüd, näed, see mulle toodi ilma jalata, see on Singeri masin. Kas see on nüüd õmblusmasin või on see Kingsepa masin? No ta on nii poolik, et see ega siit... See peab juba õmblusmasin olema. Õmblusmasin olema, jah. Aga kas see, no ja Kingsepa masin on nii muudu, see sa ju tead, sellepärast, et sinna pandas ja jämedaba nõelasad panda. Ja, no ja ma arvan, et muidugi ma saan ka praegu oma hariliku masinaga õmmelda seda, noh, nagu nahka. Aga see on jah, ikka see õmmelusmasin. Ja Singer, see oli ju ikka vana aegne, kõige parem... Kalamaie ostuleping siin kõik. Kõige parem masin oli Singeri masin, niimoodi. Ja siis, kui need rätsepa käib, siis külan, siis mõnel oli ikka ise ka masin. Igast aluses ole ju õmmelusmasinad, siis vai sisses ole rätsepa, siis toodi teiselt paigat. Ja see on ikka õmmelusmasin. Nüüd neid triikraudasid, mida sina mäletad ja kuidas neid kasutate. No see on nüüd juba pisu uuam, see on elektrikas. See on uuam. Aga näed, siin on neid igas pressraudatorud. Ei, see oli ikka meil hüdse triikraud, see oli meil ja see teine ka on hüdse triikraud. Aga no nii on ma juba, aga see lihtsalt on niimoodi, et ajad kuumas. Ja ajad kuumas, no see on juba elektrika. Aga söötriikraud oli, noh, siin on kõik need söötriikravad. Need olid ikka talutriikravad, nii et meil vist tootas... Kaldi süsi kuumas süt sisse ja... Noh, parem oli, kui oli see lehtpuu süsi. Selle lehtpuu süsi oli ikka noh, nagu kõvemb ja too noh, nagu säilis seal, aga näitas nagu männipuu ja see ju tollest ei saagi õiget süt, aga ikka parem oli, kui lehtpuu süsi oli. Ja näed on kõik ja need söötriikravad. Räägi mulle, kas sa tead, mis asi see on? Kas ta on õmbluses käsitööd, ta on mingi nööri kerimise massin, et noh, või noh, tähendab... Jah, see on niimoodi. Kala, ütleme jõhvi see. Näetaks, see me siit siis. Ütleme, no põhja ongi jõhvi. Ei ole, ta on tolla. Ma arvan, et see, aga ei tea kõigele, arti huppi. Ma arvan, et see on siis iga tahes niimoodi, kui tu nöörin poski ära keerutad võib olla. Aga proovisin, et see.
Ja kas siin saab kirjutada? Näiteks. Aga siin ei lähe vist kirjutada. Ta siis kirjutas. See on ikka mänegi. Jaa. Ma arva... Äkki praegu vist teku. Sellega kokku, siis teeti ju need kõik nöörid, mis oli põllundused, kõik ütlen hobuse ohjad ja drangid ja kõik niimoodi tehti ju siis, kui oli siia ära keerutatud kokku. Muidu näed, siin on üks nööripunumise massi ka, aga siin on osa juppi puutu, et seda ei saa päris kohdi. Ja ta või kah olla jah, aga niimoodi siis. Ja kõik ütlen, kui teeti ikka ise need nöörid ka, egas noid ka keski paljus osta. Lammas pügada. Kõige enne on vaja lammas talun olla ja siis tuleb lammas pügada. Oda käärit on? On käärit. Ma praegu niimoodi lajan, et tollega ei saa pügada ja sinna tuleb anda siia näed nüür niimoodi. Nii et na, kas ta tule, Ari? Tuleb. Tuleb. Nii. Näiteks niimoodi. Nii ei tohi panna, siis ei saa sa ju midagi teha. Vaata, näiteks nii.